Bahkan, nèng dâlem sèttong hadis sahih, kalakowan sè palèng semma' antara kabulâna Allah sareng Allah èngghi ka'dinto posisi sujud. Maka pabânnya' adu'a dalam posisi sujud. Sè rèpot ta' abhâjâng. Sujud bârâmma ta' abhâjâng. Yâ, mayu oddhiyaghi dhâggi' malem. Mon nyaman, terrossaghi. Tapè rè urusan bânnè nyaman ta' nyaman, nèka kawâjibhân, sènga'. Ditunu dan dipupu jâ la pola. Kadhi ponapa èngghi, Kè, kaulâ jhâ' rèng la abit ta' abhâjâng. Dhâggi' sè èmotta ghântè'èn, bân marèn bhâjâng la ghântè'è sèttong, bân marèn bhâjâng la ghântè'è sèttong, bân marèn bhâjâng la ghântè'è sèttong. Mon ta' lastarè, Allah, dhâggi' la, Allah sè ngurus kènè. Mon la ta' enga' jâ bârâmpa taon. Kan èngghi, Kè, kan bâdâ ghâddhâng la ta' enga' bârâmpa taon, la ta' abhâjâng sakalè. Sampè' la kaloppaè. Ta' osa parasaan. Pabiyasa, ro. Sampèyan ma' ngonjhâng Musleh. Wis. Apalagi kira-kira Ki Musleh, selain dalam posisi sholat, abâ' mon terro, apon terro, lega dâdâ. Ya, sholawat. Allahumma. Tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi wa tanfariju bihil kurabu. Wa tunalu bihir raghaibu. Wa yustasqal ghamamu. Ka'dinto para rabu ajunan orèng maca sholawat ka'dinto. Ta' langkong. Mon masalah ghânjhârân, pastè. Sèttong sholawat èbâles 10 rahmat. Pastè nèka, Bu. Yâ, mon pas sampè' maca 100, la bitong dhibi'. Mon pas 1000, bitong dhibi'. Mangkana mon orèng pas maca 1000, ta' kèra matè sampè' ghu'-lagghu' ka'dinto ngatao'è bân paddhâng dâ' ka sowarghâna. Lam yamut hatta yara maq'adahu fil jannah. Ta' kèra matè. Sampè' paddhâng ka sowarghâna. Maka ketika dicabutnya bâna ka'dinto, ètadâ' sareng malaèkat sè paddhâng ka sowarghâ. Bilâ la paddhâng ka sowarghâ, nè'mat paddhâng nèng ka sowarghâ ka'dinto dengan segala macam kenikmatannya. Maka nalèkana ècabut ka'dinto para rabu, sakè'na luar biasa, ta' èkarassa sakè'. Karna ampon lebur bân bhunga ngabâs sowarghâ. Mandhâr sampèyan sè nèka kabbhi. Amin ya rabbal. Tapè bâdâ, bânnè ghun ollè 10 rahmat, tapè ajunan ternyata ka'dinto èparèngè bân Allah tekka-tekka hajat. Amin. Wuh, mon pas tekka hajat nè. Sè baca sholawat nariyah ollè kabbhi. Adhu, dhâddhi rèng bhungana bhunga. Betul? Tanhallu bihil uqadu. Talè-talè, ikatan-ikatan locot burtos. Lambâ' alako nèka ta' sukses, alako nèka ta' sukses. Acora' bârâ' kènè' naghennèn, kata. Wah, ta', salamet. Wa tanfariju bihil kurab. Wuh, sossa-sossa èlang. Amin. Wa tuqda bihil hawaij. Hajat-hajat èkaollè. Wa tunalu bihir raghaib. Napa sè èkalebur-kaleburin èkaollè. Wuh. Nèka mon pas èbâghi kabbhi nèka. Sèttong bhâi èbâghi la cè' bhungana, mon pas èbâghi kabbhi, samporna odi' sampèyan. Tek-ketekan, yâ. Pas bâdâ orèng ngoca', "Kamma, Kè, jhâ' kaulâ la noro' shalawat nariyah, la ollè 2 taon, ma' adâ' napa, Kè?" Ta' langkong, ta' langkong. Sè ngajhâk nyala'aghi shalawat nariyah, sè maca tako' parappa'na lèng-sèlèngan. Conto, sambungan tadâ'. Kèng ghun la macem ngono. Sè peddhâng para rabu bânnè pas urusan shalawat. Arèsanna. Arèsan, ya Allah. Jhâ' pon kalèbun morlèkè, Pajero, ya Allah. Mènabi ta' Pajero, Innova saos, ya Allah. Ribon, ribon. Ribon, ya Allah. Tempor kèlap, Pak. Tapè bâdâ orèng ka'dinto para rabu sè ta' kèr-pèkkèran, la pas maca shalawat pon. Tekka hajhât, Pak. Tekka hajhât, Pak. Padâ bân sampèyan dhâddhi pegawai negeri. La ta' patè mèkkèr sè rè bhojoran ko' dhâ-kadhâ masè ningkat, enten la pas alako ngono. Disiplin bâjâna lako. Sampèyan ngajhâr, la pas ngajhâr on time malolo. Sabellunna dâpa' ka bâktona, sampèyan la pon la bâdâ neng è adâ'na kellas. Terros sapanèka, di-budina kapala sakola ngoca', "Arè kodhu dhâddhi tang bâkkèl, yâ. Arè kodhu promosikan dhâddhi kapala." Terros sanèka, anapa? Ta' patè kèr-pèkkèran. Kita ini kadang begini loh, Mas. Si. Kita tuh kadang begini, menuntut hak kita, tapi kewajiban kita tidak pernah kita berikan. Tidak pernah kita laksanakan. Hak malolo sè èkala', kewajibanna ta' toman èlaksana'aghi. Bener? Sip.